Ntwari na Keza, abana babiri bavukana, umuhungu n'umukobwa. Urukundo rwabo rwatanguye nk'umubano usanzwe. Bakuranye ari abavandimwe. Papa wabo yari umwe, mama wabo yari umwe, bose n'ibere rimwe. Basangiye ibihe vyiza kandi basangiye n'ibihe bibi. Ariko Ntwari wewe ntiyigeze amenya yuko amarangamutima yiwe kuri Keza yarenze imbibe z'ubuvandimwe. Buri gihe ari kumwe na Keza yumva amerewe neza, akanyugwa no kubona Keza ariko araseka. Ariko kandi uko imyaka yagiye ihita, yagiye yibaza impamvu umutima wiwe uhaguruka iyo Keza avuze ijambo canke yamurevye mu maso. Ntwari yabanje kuvyirengagiza, maze amenya ko Keza ari mushiki wiwe, ntabwo bishoboka. Ariko uko yagenda arushaho kumwitegereza, vyabaye nk'inzozi zitamworoheye. Yisanze amukumbura birenze ibisanzwe, akifuza kumuba hafi kurusha uko vyari bisanzwe mbere. Umunsi umwe Keza abwira Ntwari inkuru y'umusore yamutereta. Uwo mwanya umutima wa Ntwari warakomerekejwe cyane bidasanzwe. Yumvise bimurya cyane, atazi uko avyitwaramwo. Nibwo yamenye yuko yakunze Keza atabizi. Niho yamenyeye ko umutima wiwe wamwemereye atabanje kwibaza niba koko bikwiriye. Ariko Ntwari yagize ubwoba bwinshi bwo kubwira Keza ko amukunda, atinya ko vyosenya umubano wabo nk'abantu bavukana, kandi bimutera ipfunwe koko, kandi vyari bikwiye. Yabayeho mu buribwe bw'urukundo rutavugwa, yiyumvisha ko ikintu ciza ari uko Keza yogira ubuzima bwiza nubwo we atoba amukunda. Ariko rimwe, atagishoboye kubihishahisha, yamurevye mu maso aramubwira ati: "Keza, sinzi uko nabikubwira, ariko umutima wanje waragukunze. Nakwibwiye nk'umuvandimwe, ariko ubu nisanze nkubona ukundi. Ndagusavye imbabazi, ariko kandi sinoshobora gukomeza kubigira ibanga." Keza yaratunguwe muri uwo mwanya, aratekereza uko bari barabanye. Yagize isoni nyinshi zo kuvyemera, ariko hari ahantu mu mutima wiwe yavyumva. Mbega urukundo rwa Ntwari rwari rusanzwe, cambure hari isano yago wumva? Keza yasigaye acecetse, umutima wiwe utera insigane, kuko yumvise inkuru imutunguye cyane, atazi nuko avyakira, kuko Ntwari yari umuhungu babanye kuva bakiri abana, amufata nk'umuvandimwe. None ubu amubwiye yuko amukunda mu buryo butandukanye. Reka dukomeze. Ariko Keza yasubije Ntwari ati: "Ntwari, sinzi ico novuga. Sinigeze nibwira yuko ibi bintu bishoboka. Twakuriye hamwe nk'abavandimwe, none ubu koko urambwiye ko unkunda mu buryo bw'abakundana?" Ntwari yamanitse umutwe, amureba mu maso, aramwenyura gahoro, ariko ijwi ryiwe rigaragara nk'ikiniga. Ntwari abwira Keza ati: "Ego Keza, narabyirinze, narabigize ibanga, ariko umutima wanje waravyanse. Sinzi uko vyagenze, ariko vyabaye. Sinifuza kukubabaza, ariko ndifuza gusa ko umenya ukuri." Ubwo nyene Keza agira ivyiyumviro vyinshi mu mutima wiwe. Yatekereje ku myaka yose bamaze babana, ku buryo Ntwari yamwitaho n'uburyo yamushimira ivyo akora vyose, ku buryo yamusekera nk'aho ari we wenyene kuri iyi si. Ariko ivyo vyose vyaba rwari urukundo rw'abavandimwe, nubwo mu nyuma vyaje guhindukana, umwe muri bo, ari we Ntwari, yisanga yakunze Keza nk'umuntu asanzwe, mbese amukunda nk'urukundo rw'abantu bobana bakaba umugore n'umugabo. Ariko nanone yatekereje ku mpamvu atigeze amubona nk'umukunzi. Yahise amubaza ati: "Niba koko unkunda, kuki utabimbwiye hakiri kare? Kutigeze ubimbwira?" Ntwari yihuse asubiza Keza ati: "Nari nzi ko bitokunda. Naratinye kugusezera. Sinigeze numva no gusezera nk'umuntu yahemukiwe. Naratinye ko byose umubano wacu wari uhari hagati yanje nawe." Keza yahise amufata ukuboko, amureba mu maso, yumva amarangamutima araduze, maze umutima umwe ukamubwira yuko ibyo bintu bidakwiye kandi bitoshoboka kandi bitanabaho, ariko uwundi mutima ukamubwira yuko bikwiye, ata kibazo, bakwiye gukundana. Keza yafashe akanya gatoyi ariyumvira, maze aramubwira ati: "Ntwari, nanjye ndagukunda, ariko ndashakeneye kubitekerezaho. Sinifuza kukubabaza, sinifuza no kwiruka ngo mpunge amarangamutima yanje, ariko ndifuza kumenya niba koko ivyacu byashoboka. Ntwari, ndagusaba akanya gatoyi mbashe kuvyiyumvira neza." Ntwari yaranyuzwe. Yongeraho agaseko gato karimwo icizere. Aramubwira ati: "Nzotegereza, nta kibazo. Igihe cose uzoba ubona ko bikwiriye, uzombwira. Niba hari ikintu kimwe nizeye, ni uko urukundo nyarwo rutagombye kwihuta, ariko rugombye gukura rukagera kure, kugira ngo n'umuntu agire icizere." Nyuma y'ivyumweru bike, Keza yari akiri mu rujijo, akivyibazako. Yari yifuje kwirengagiza ivyo Ntwari yamubwiye vyose vy'uko amukunda, ariko ntivyakunze. Buri uko bamara akanya bari kumwe, yumva umutima wiwe utera insigane, maze atangura kwibaza niba koko atigeze amukunda canke atigeze abibona. Mu minsi yakurikiye, yibutse uko Ntwari yamwitwarako iyo baba bari kumwe, cambura iyo Keza yaba agwaye, uko Ntwari yamwitwaraho n'uko yamwitaho. Iyo Keza ababaye, Ntwari yaramusetsa akishima, akamusubiza muri mood. Yibutse uburyo yamubona nk'inkingi yiwe, umuntu adahinduka, adashidikanya ku rukundo rwiwe. Ijoro rimwe, yicaye mu cumba ciwe ahindagura telefone, yasanze amafoto yiwe ya kera, we na Ntwari ari abana, bakina baseka, ariko kandi yari yaribagiwe uko amureba iyo yishimye. Ico gihe nibwo yumvishe ijwi ryo mu mutima wiwe rimubwira riti: "Wamukunze kera, ariko ntiwigeze ubimenya." Bukeye bwaho yahamagaye Ntwari amusaba guhura. Ntwari yagiye afise igishika cinshi, atazi niba koko agiye kumubwira yuko batagomba gukundana, cambure niba koko afise andi majambo ashaka kumubwira. Bahuriye ahantu basanzwe bakunda kuja, munsi y'igiti c'imyembe, aho bakunda kuganirira kuva bakiri abana batoyi. Keza yaramureje, aramwenyura, maze aramubwira ati: "Ntwari, naratekereje cyane, naribajije impamvu ibi byose vyanshituye cyane, ariko nasanze impamvu ari uko naje ndagukunda, kandi nagukunze kuva kera cyane, ariko sinigeze ndabibona, sinigeze nibwira yuko bishoboka, ariko uyu munsi ndabibona. Ntwari, ndagukunda." Uyu Ntwari yahise aceceka, asa nk'utavyiyumvisha. Keza yaramwemereye, yaramurevye, maze ijwi ryiwe rihinda rituje, aravuga ati: "Mbabarira, wowe ubwawe urabyizeye. Sinifuza ko unkubita inkunga y'amarangamutima, Keza." Maze Keza araseka gahoro, afata ukuboko kwiwe, aramubwira ati: "Yego Ntwari, ndagukunda, kandi sinifuza gukomeza kubihisha." Ntwari yaramwitegereje cyane, yumva umutima wuzuye ivyishimo. Yarategereje, ariko vyari vyarangiye neza. Uwo munsi munsi y'igiti c'umwembe nibwo urukundo rwabo rwatanguye by'ukuri. Urukundo rwari rwihishe mu bucuti bwabo imyaka myinshi, ariko rukaba rugiye gusohora mu rumuri. Bahise bapanga umunsi w'inama y'umuryango, ariko abavyeyi babo nta vyinshi bavuze, ariko kandi bavuze yuko bidashoboka yuko bashobora kubana nk'umugore n'umugabo, kuko ari abavandimwe. Ariko bo imitima yabo irabankira, mbere basaba yuko ahubwo bubaha umugisha, bakabahezagira, maze bakibanira. Se wa Keza yabaye uwa mbere kubabwira ati: "Ndabakunda mwese, kandi ndazi murabizi ko ndabakunda nk'abana banje, ariko ibi ntabwo nshobora kubiha umugisha kuko ntibishoboka. Mwarakuranye nk'abavandimwe, abantu ntibazovyumva, ndetse nanjye sinzi ukuntu bifata." Mama wa Ntwari nawe yahise avuga ati: "Ntimushobora kuba urugo rushasha mwiyita abantu babana nk'umugore n'umugabo. Mwarakuranye, ico ni ikosa mutagomba gukora. Ibi bintu muvyikuremwo kandi muvyibagire vuba vuba." Nubwo vyari bibabaje, Keza na Ntwari bagerageje kubasobanurira ko urukundo rwabo atari ukwihenda, ko rwari ugukuri, ariko abavyeyi babo ntibigeze bahindura umwanzuro bafashe. Nyuma y'ukwezi kumwe, Keza yafashe akanya gatoyi ahamagara Ntwari, baraganira. Ijwi ryiwe ryari ririmo agahinda kenshi. Aramubwira ati: "Ntwari, ndagukunda n'umutima wanje wose, ariko sinshobora kurwana n'umuryango wanje iteka ryose. Sinifuza kubaho mbabaje abavyeyi banje. Ntabwo nifuza yuko tubaho turi abashamiranye nabo. Sinifuza kubaho mu gahinda kanje n'abavyeyi banje." Ntwari yaracecetse akanya gatoyi, asa n'uwumva uburemere bw'amajambo. Yarebye Keza mu maso, abonamwo amarira. Yarazi yuko yamukunda, ariko kandi yarazi ko gukomeza gukundana bizosenya ubuzima bwiwe bwose. Yafashe Keza mu kiganza, aramubwira gahoro gahoro ati: "Niba ari byo wumva ko ari byo bikwiye, sinzogutakariza icubahiro. Sinifuza kukubona ubabaye. Reka tuvyemere uko, nta kundi, ariko birababaje." Iryo joro urukundo rwabo rwarangiye. Atari uko badakundanye, ahubwo ari uko bari banze kubaho bababaje umuryango wabo. Keza yagiye arira, Ntwari nawe aratekereza vyinshi, ariko nta kundi vyari kugenda. Nyuma y'imyaka mike bahuriye mu birori vy'umuryango, buri wese yishimye, afise ubuzima bwiwe bushasha, n'uwundi kandi uko nyene. Babonye ko urukundo rwabo rutabaye nk'uko bavyifuza, ariko vyibuze bari barahisemo amahoro y'umuryango kurusha amarangamutima yabo.